Emphatic personal pronouns in Gaelic. Repeat after me. Mi, mise. Thu, thusa. E, esan. I, ise. Sinn, sinne. Sibh, sibhse. Iad, iadsan. Listen to a few examples. You can hear the emphasis shift from the verb in tha mi to the pronoun in tha esan. Listen. Èistibh. Tha mi brònach ach tha esan toilichte. Tha iad an sin ach tha sinne an seo. Now it is your turn to make a comparison.